Yes, reka twongere tubahe ikaze bakunzi ba Kigali Real News. Ni nyuma y'iraswa rikomeye ku mujyi wa Goma, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yuko n'ubundi ibihugu nk'Ubufaransa ndetse n'Ububirigi ndetse n'ibindi bihugu by'Uburayi aho byamaganye ibi bitero byabereye muri ibi bice n'ubundi bya zone ya Goma, na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabigarutseho. Turibanda cyane ku byavuzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse turebera hamwe n'ibyavuzwe n'Uburayi, tubigarukeho gakeya turebe uko situation ihagaze. Nubwo ibi bitero byabaye ariko imirwano irakomeye kandi irakomeje. Sahi hari ibyagaragaye muri zone zose, haba muri Nord Kivu ndetse no muri Sud Kivu. Ku murongo wa telefone turakira Umuroko Informa atubwira uko situation ihagaze, n'ubundi ni update ituzanye sahi zo muri iki gitondo. Ni isaha y'isa 3, ni tariki n'ubundi 12 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Ni mu ngundi rero tuze turebere hamwe uko byifashe ndetse turebe uko bimeze ku mirongo y'imbere y'urugamba. Mbere yuko dukomeza rero gushima ni byiza, reka tubanze tubashimire mu mwese mo kubana natwe. Ikindi kandi namwe mukiza bwa mbere nta kindi musabwa uretse gukanda subscribe, bityo mukiyongera mu muryango mugari wa Demo kumva amakuru acukumbuye kandi yizewe. Nge muri kumwe kandi tugiye gukomezanya Didamia umugisha. Ku murongo wa telefone turakira Umuroko Informa Bwana Bizima. Bwana Bizima, wongeye kuramukaho? Mwaramutse neza. Duherukana kuvugana mu rukerera utari wamenya how situation mu mpfunyapfunya niki ubona yuko wenda tugiye kugarukaho kugira ngo tubanze tubwire abakunzi bacu ibyo ibihugu ndetse bikomeje kugenda bivuga ku byabereye mu mujyi wa Goma. Yego niko bimeze, turasa naho twandikira muri Nord Kivu n'ubundi ndetse nce za Warikare, ubwo ubona ko hariyo kugerwayo ingabo nyinshi z'Ubufaransa ndetse n'izindi mu buryo bwo gukumira kuba M23 tukareba no muri Rwaniriya muri igice cya Kazinga itavugaho rumwe, bijyanye n'uko benshi baba basobanura ko hari kugenderwa abandi na M23. Ibi nabyo turabisesengura mu buryo burambuye kandi tugaruke kuri ayo makuru n'ibiri igoma umutekano wawo ko wifashe nyuma y'ibi bitero bya drone byahabaye ku munsi w'ejo. Yes, reka rero mbere yuko tuza kumva uko byifashe, turebere hamwe ibyatangajwe kandi byateje urujijo ku gitero cyagiye kiba. Murabizi neza ku munsi w'ejo byari bicika ndetse abahanga abavuze yuko intambara yaba ari ryo herezo ryayo, kuko yaba igiye gukomera hakaboneka ibikwiye. N'ubundi Ubufaransa n'Ububirigi ndetse na bamwe mu bayoboye imiryango y'Uburayi aho batangaje ko n'ubundi bigoye cyane kandi binakomeje kuba bibi cyane ku butaka bwa Perezida Kisekedi. Urabona yuko Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ndetse n'Ububirigi na komiseri mukuru wa komisiyo y'umuryango w'ubumwe bw'Iburayi EU Haj Labib aho bamaganye igitero cya drone cyagabwe mu mujyi wa Goma kigahitana abantu 3 barimo n'umukozi wa UNICEF. Mu bantu 3 rero abenshi ntago bamenye ngo ese harana haba nabonye bibajije 2 ngo baravuzwe nyine, ariko muri 3 2 bari abaturage b'abasivile bo muri biriya bice nyine n'ubundi igitero cyabereye. Ni mu butumwa bunyujije ku rukuta rwa X kuri kuwa gatatu n'ubundi ni ku munsi w'ejo, byari mu masaha ya saa 10 n'ubundi nyuma y'amasaha make igitero cya drone cyagabwe n'ingabo za Congo FARDC mu mujyi wa Goma. Urabona ko bitaboroheye kandi bitigeze bisa nk'ibyoroha, bitewe n'uko bahise bavuga yuko ibi bitero bishobora kuzateza ikibazo gikomeye cyane, aho bavuze ngo igitero cyahitanye abantu 3 nk'uko byatangajwe na FCM 23 barimo n'Umufaransa-kazi Karine Buisset wakoraga mu ishami ry'umuryango
abakoraga mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF. AFC M23 igenzura Goma yatangaje ko icyo gitero ari icy'ubugizi bwa nabi no gushotorana kutakwihanganirwa kandi bishyira mu kaga ibihumbi by'abasivile b'inzirakarengane. Amakuru avuga ko ibyo bitero by'indege zitagira abapilote byari bigambiriye abayobozi bakuru ba AFC M23 kandi twagiye tubigaruka, ariko Perezida Emmanuel Macron yanditse ko yihanganisha umuryango w'Ubufaransakazi Karine Buisset wakoreraga UNICEF, abamukundaga n'abo bakoranaga. Natwe twagiye tubivugaho. Komiseri muri komisiyo y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU ushinzwe uburinganire kwitegura no guhangana n'ibibazo, Hadija Laibib, nawe yanditse ko abakora ibikorwa by'ubutabazi badakwiriye kuba igipimo. Uherutse gusura n'uyu mujyi wa Goma yasabye impande atavuze mu izina kubahiriza ibyo ziyemeje. Ubwo urumva ni cessez-le-feu, aho n'ubundi yabaye ingora abahizi. Ibi rero mu kanya naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zamaganye bikomeye, aho zivuze ko ibi bikorwa biri kuba biri gushyira mu kaga abaturage kandi bakwiye kubihagarika. Ubwo yavuze ku mpande zombi, haba ku ruhande rwa AFC M23 ndetse no ku ruhande rwa FARDC, guhagarika imirwano bidasubiweho, hakagira izindi ngamba zikurikira. Ibi byose biri kuba n'ubundi hari iby'agahenge kari kubahirizwe, ndetse kakaba karamaze kuviyorwa, niko twabivuga. Ibi byatangiye n'ubundi ku munsi w'agahenge kari butangire ku itariki 18 z'ukwezi kwa kabiri 2026. Nuko kwa mbere kwa kabiri urumva ko hacemo iminsi, ariko wabonye yuko mu kubahiriza agahenge byahise biba ikibazo. Rero Bwana Bizima, urumva icyo batangaje. Tujyane ku max tubwire uko situation ihagaze saha iyi kuri frontline. Bwana Bizima, reka twerekere n'ubundi Masisi muri icyo gice cya Kazinga imazemo iminsi imirwano cyane kandi igenda ivugwaho byinshi bitandukanye. Amakuru nyayo ni uko ubu Kazinga iri kugenzurwa na M23. Mu mirwano yari imaze iminsi bahuza ahantu, rero naho habaye nka P0. Akenshi mu isaha imwe ushobora kumva ngo FARDC ni ihari, ariko hari igihe binavugwa ari ibinyoma. Ubu muri iki gitondo cy'urukerera saa 9 z'ijoro nibwo Wazalendo na FDLR bongeye kugaba ibitero kuri Kazinga, mu buryo ubona ko n'ubundi bagikomeje umugambi wo kuba bagaba ibitero byo kuyigarurira nk'uko bayifite mu minsi itambutse. Ariko ntabwo byakunze ahangaha muri iryo joro ryose kugeza ku gitondo cy'uyu munsi. Ni sharing zari ziriyo cyane, ubona ko hakoreshwaga imbunda za tirari. Ariyo mpamvu ubona ko FDLR ubu kuva Kazinga mu bitero bagabye mu gusubizwa inyuma, bamaze gusubizwa inyuma ibirometero 6 ndetse birenga. Ubona ko sharing yabanye ikibazo kuyihanganira bitari bukunde, kuko barashwe mu masaha y'ijoro kandi ubona ko bari bagabye igitero bizeye yuko hari force nkeya. Ntago bari bafite amakuru yuko M23 bimaze gusa naho yubaka ibirindiro bikomeye muri Kazinga, mu buryo ubona ko bafite kondisiyo ziva kuri komande yo hejuru ko batagomba kuzongera kuyitakaza, mu buryo bwo gukora deployment mu tundi duce. Ugasanga iki gice kirimo abasirikare bake kandi ubona ko ari igice cy'ingenzi hano FARDC iba yifuza cyane kuba yagenzura, kuko aka gace yo utagafite kugenzura ibindi bice biri muri eneo bibi ikibazo cyane, ku buryo ubona izindi operation zibagora cyane. Ariyo mpamvu ubona bibanda cyane kuri iyi Kazinga. sayi Kazinga iri mu kuyihe kote? Ni FARDC ifite cyangwa baranje kuyambura? Oya, iri mu maboko ya M23 ndetse ntabwo ari ukuba yafashwe uyu munsi, ahubwo bayimaranye
hafi iminsi ijya kuba 2, ahubwo FARDC na Wazalendo bo baracyakomeje kugaba ibitero byabo mu buryo bwo kongera kuyigarurira, kuko n'ubundi bayitakaje batarayimaramo n'iminsi irenga 3. rero ni ikintu ubona ko Bwana Bizima ku munsi w'ejo ndumva waravugaga ko ihuriro rya FARDC rishobora kuba ryayifashe. Byari ubuhe buryo? Ntabwo wari wakamenye situwasiyo. Umunsi w'ejo n'ejo bundi hashize, kuko iyi Kazinga imirwano yabereyemo kuba M23 yigarurira byabaye ku munsi w'ejo mu masaha ya saa 3 n'ubundi nk'izi saha. Ntabwo ari iby'iminsi 2, kuko wari imaze iminsi igera muri 4 igenzurwa na FARDC. Kandi mu makuru nyayo n'ubundi nubwo FARDC yayigenzuraga, iyi Kazinga niwe wabonaga kwezero ni ku masaha, hari n'ubwo usanga bigaragara ko iri kugenzurwa igice kinini na FARDC, ariko hari ikindi gice gifitwe na M23. Kazinga ni igice kinini cyane, uretse ushobora kubimba akajyana agasozi wagenda w'iminota 20-30. ni igice kigenzurwa kinini cyane ku buryo kugira ngo ugaragaze ko uri kugenzura Kazinga yose, ni ubu buryo bigaragara ko FARDC ndetse Wazalendo na FDLR zari zagitera aho zishubijwe inyuma mu birometero 6, nawe urumva ibirometero 6 kugira ngo uvuye muri Kazinga urumva ingano yayo uko ingana. Yes, Bwana Bizima rero tujyane ku yandi max urasa ku ntego kugira ngo tutarambira abakunzi bacu nk'uko twabasezeranije. Bwana Bizima, yego, reka twerekeze Warikare. Amakuru mazima habyukiye muri gitondo nuko hari operasiyo ziri gukorwa n'ingabo z'Ubufaransa ziri kuzanwa muri iki gice cya Warikare ku bwinshi cyane, bijyanye n'uko ubona ko M23 muri izi nce za Kibati igaragaza ko iri gusa n'itegura operasiyo zindi zaba nk'izikomeza kwagura ibice igenzura mu buryo bwo kugira ngo babashe kubona umutekano bizeye uhagije muri iki gice cya Kibati. Ariyo mpamvu ubona ko uku kwinjira muri Warikare cyane FARDC idakeneye cyane bitewe n'ibikorwa byabo by'ingenzi biriyo. Niyo mpamvu haje iri tsinda ry'Abafaransa, kandi bigaragara ko ari benshi mu buryo bwo gusa naho bakumira ibi bitero byo kwa Basenga bya 23 mu kwinjira muri Warikare. yes, Bwana Bizima, sinzi muri Sud Kivu nimba hari update ufiteho kugira ngo n'ubundi turebe uko situation ihagaze. Sud Kivu ikiriyo n'ubundi ni imirwano muri Minembwe ndetse mu duce twa Karingi ndetse na Bidegu, ubona ko imirwano yabo itajya isa n'ihagarara. FARDC itarava kwizima mu buryo bwo kugaya ibitero ikoresheje drone ndetse na sheringi zaho zitajya zisa n'izirangira, ariko ukabona ko n'ubundi bagenda basa naho babihomberamo babitakarizamo cyane, kuko uyu Colonel Justin Nganzore umaze gusa naho yaguye muri biriya bice azira drone n'ubundi ziva kuri FARDC mu buryo bwo kuba zigeze ku rwego rw'uko M23 isigaye ifite ubugenzuzi. Ubona ko hari ikintu kiri gukosoka, kuko izi drone bagabye ibitero kuri M23 nizo zabasha no kwivugana. Uyu muyobozi wa FARDC Colonel ubona ko wari ufite ibigwi cyane mu mirwano yahariya kuri FARDC, ariko akaba yabashije kuhasiga ubuzima. Iki cyabaye ari ikintu kidasanzwe kandi cy'ingenzi cyane kuri M23 twirwanaho, bamaze igihe barasa na drone ndetse na sheringi zikomeye cyane muri iki gice cya Minembwe. Yes, Bwana Bizima, reka tugushimire kuri update utugejejeho, n'ubundi ukomeze tumurebere update zo rakagaruka, twongere tuze guhura mu masaha y'isa sita kugira ngo turebere hamwe uko abiri be byifashe. Bwana Bizima, abasaba murakoze cyane. Ego namwe bakunzi bacu, reka tubashimire tubifuriza amahoro y'Imana. N'ubundi ni update zo zibaragahoraho, ni nayo mpamvu zatagomba kubarambira nk'uko twabibasezeranije. Ni mu nkundi rero onsoreza ahangaha, n'ubundi ituze guhura muri update zacu zitaha. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.